Dai Cavalieri Dello E' vero Ti ho scritto Cavalieri Dello E allora la coppia numero 19 Valentina e Giorgio E famigli di sicure Pegasus tra i Cavalieri Dello Zodiaco Mi ha detto che il Cavalieri Ti ho preguito con il non perdona No Perché non è tanto il verso Mi volta a compara Non lo farò male, non lo farò male Lei è voluto tu Non ti ho provato il Wifi Non ti ho provato il bisogno Mi mette le nuove Luce Grazie di quello che faceva Vabbè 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 Ma che cosa si direbbe Un'erciòsmica di non tempo te Vabbè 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 Viene tutto il tuo cosmo superiore! No! Schiappa Megadus! Conosco queste allergie, Cosmi! L'avventiva tanto fatto! E' pericolosissimo! Schiappa Megadus! Per il sacro reo! Che cosa? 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 E' una persona, come ti faccio? E' un po' di cuore, e' un po' di cuore! E' un po' di cuore! E' un po' di cuore! Guarda un po' di cuore, vedeteci questo fisico e ragazzi Inveniteci dalla Bella e la Bestia Francesca interpreta la principessa Belle e' un po' di cuore! Bestia Stallo Siete e una Parte E' un po' di cuore! E' un po' di cuore! E' un po' di cuore! Oh, di cuore! E' un po' di cuore! E' un po' di cuore! Una poesia viene di me e di me vita e si arrende la vita con il sole a te E fate un applauso per Rebelli! Rocket e Star-Lord direttamente guardiamo! Grazie! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!